Uragarutse mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Muri Tanzania hariko hakorerwa iki nka management yari mu bikorwa bimeze gute muri rusange ku Barundi? Kubera ko tuba turi nga tuko turakuraba, tuba twiteze byinshi muri rusange. Murabizi Natasha n'umukozi, Natasha n'umuntu akora. Mfise indirimbo nziza na video kenshi muransohorera muri Kenya, muri Tanzania no muri Uganda, ariko ubu nari muri Tanzania gukora. Ya, murindire rero igikorwa cyiza. Ya. Wigeze gupostinga uvuga ati ntimwari mumenyereye nkorera ama audio official hano, ariko muri kano kanya audio Iyo iraje. Iraje. Sapusa mu Burundi nayo nyene iraje. Ni indirimbo nka zingahe, iyo ni surprise. Ego. Ariko muri kano kanya ni yido. Nindi nizindi ya no kubonana n'abandi baririmbyi. Baba bakubise amajwi. Yeah? Oh, na mwarabibonye muri Instagram. Je ndabura. Narabanize. Yo, sorry, mapepe mshwara yangu. Yataga papa mshwara nikiweza Madrid mambo. Je ndakunda Sibentu. Oye mwenda giye. Oya. Erega ni byari muri programme. Mwaje gutora nde? Genda wo mwaje. La boss. Wewe fasi. Hatuwezi kukuacha wewe, bora tuache wanyuma. Umva. Next. Tuacha. Siniteguye. Lakini mimi nakuwa niko sawa. Yeah. Yego. Yeah. Tuvuye muri Tanzania kumbure gukora ikindi gikorwa kiza kwiyongera ku gikorwa tugiye kuba kuri hano mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Hari ibindi kumbure dushobora kuganiriza Abarundi, kuko baba bakurindiriye, benshi baramukunda, bakunda ibikorwa byawe, bakunda uburyo ukora. Je ndibaza Abarundi barindiye concert za Natasha. Nivyo ndiko ndaraba muri vacances. Indirimbo hoho na 2 semaines, barindire 2 semaines, noneho kuvuga indwi 2 gusa. Ya. Ariki Hari post iheruka kuvugwa ivuga ati Natasha ari umwe mu ba artist bamaze kuba nka amahera ya company kanaka. Ah, ni vitu gani vile vya kera? Sinasa amahera. Je ndanga kakaye. Ya, na cyane cyane kuvuga ati tugezwa I'm kukunda. good, yeah. Kumva ivyo nkora nta nzara mfise, ndabikora kubera ni impano Imana yampaye. Rero nta muntu yoza agaha umuririmbyi avuye hanze agaha amahera menshi gusumba Natasha cyangwa uwundi muririmbyi cyangwa umuririmbyikazi wo mu Burundi, ako n'akagari. Rero sinobikora. Mbonye ko ari ikintu cy'ubuntu ushobora kubikora, urumva, cyo gufasha, ariko ushatse gushyira Natasha hasi nibyo. Si bonyene, mwarabibonye n'uwundi azanye uwundi muririmbyi nkamubwira ngo non, c'est pas comme ça. Ya, ni ukwishyira ya. Tubashimire cyane. Tumeze neza. Umurarusha. Ego, ikindi ndabakunda cyane. Si bintu ni akajambo ka nyuma gahari.